Seguimi Allora io ho paura No ho già capito Consolini ho già capito cosa vuole farmi Tu mi devi seguire qui sotto Maledetta Non vedevo allora che ti capitasse Sventura per provare questo contro di te Migliacca Guarda quando ricarica Ricaricalo E ragazzi come va? Io sono Fieri Niki E sono Stef E siamo qui con un nuovo episodio Della ruota per l'appunto E siamo prontissimi a provare Tanti nuovi oggetti E sta già girando la ruota Ma come Stef Hai iniziato tu Dovevo iniziare io però Non è giusto La so che non ti aspettavi Abbiamo aggiunto delle armi Consolini Che non ne avete idea Ci sono delle cose fantastiche E spero che Oh mistero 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 Non lo so Però Il mistero secondo me È una cosa me la puoi concedere Tra le armi Vediamo se mi capisci da sola Vai Tu scegli Allora fammi rivedere bene E poi Ok Non lo so Voglio provare però qualcosa di Mi faccio un giro nella mappa Guardi c'è pure lo spawn di Roblox Classico Stra bello Sì è stra bello Davvero davvero bene Super carina Ok Stef ho deciso Sei pronto? Certamente Allora primi Q Ok Vai su Entitles Ok La prima cosa che vedi Ok E adesso andiamo Oh mio dio Adesso andiamo Oh mio dio È reale? Dimmi che non è troppo bella Ma che figata Ti piace? Ma tantissimo Questa l'ho scelta io apposta per te Sì è davvero bella È stra bella Puoi anche bloccare la rotazione della camera Ho notato E secondo me ci sono anche altre cose che si possono fare Infatti ho attivato qualcosa Uh Cosa sto facendo? Hai tipo un turbo e stai volando velocissimo È già caduto Stef Sì però la scopa non si è parcheggiata Eh sì Sì L'hai lasciata qui sopra L'hai lasciata qui sopra Vabbè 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 la tolgo la tolgo la tolgo Vediamo un pochettino cosa ti capita Armin sembrerebbe E invece No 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 Poi Oddio È il centro Stef Perfetto scusate No no Dov'è? È sul rosso Ma no Se viene a guardare dall'alto Perché sto fluttuando È rosso di pochissimo Sì sì Di pochissimo ma è rosso Ah che bello inizio di giornata Vai mi tocca Mi tocca Che bello inizio di giornata Allora vediamo un pochettino Cosa potremmo fare quest'oggi Secondo me Potrei utilizzare un'arma su di te Come sventura Ma dai Ma oggi sei in vena di armi Stef No sì perché Noi le abbiamo sempre utilizzate come cosa divertente Però le posso utilizzare anche per farti arrabbiare Se ci pensi Ha senso Sei d'accordo? Che devo fare Stef? Che devo fare? Mi tocca Ok Allora io voglio assolutamente Ma no aspetta Ah no sì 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 niente niente Ha senso No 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 niente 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 Allora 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 Questo sai che cos'è? No Aspetta È un bazuca È lo shrek zucca No fere guarda Quello di meloni Ma però non pensavo ti uccidessero i meloni Fere Allora sono meloni un po' esplosivi Ma un po' tanto Cioè vedete che sono i meloni Sono bellini Li vedi guarda? Sì li vedo Li vedo Però sono cattivissimi Però quando mi è arrivato in faccia Sinceramente non l'ho neanche vista arrivare Perché è stato troppo esplosivo Però è bella questa Questa Mi piace un sacco Ok dai ti ho fatto esplodere due volte Sono soddisfatto Allora diciamo che è una sventura per metà Perché? Perché sì sono esplosa Ma il bazuca è talmente bello Che sono quasi felice Di averlo provato Di essere esplosa Ma non dovresti Di averlo testato Solo tu puoi essere felice Di certe cose A testare i bazuca Quindi no sono felice Vabbè io giro la ruota Guarda ti lascio Per le tue teorie strane Perché davvero Ne dici di tutti i colori Allora questa volta A me capita Il verde Sei sicuro? Sì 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 Fere io sono verde Sei sicuro? Sono verdamente sicuro Sì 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 Verde veicoli Non so perché lo sapevo Verde veicoli Ok devi scegliermi un bel veicolo Scegliermi un bel veicolo Pronto Steph? Pronto sì certo Ho scelto la Flying Base Che tecnicamente è una casa Però se vola può essere considerata Veicolo Secondo me sì Teoricamente sì Teoricamente sì Se vola non è più una casa È una casa volante Quindi vola del veicolo Allora Secondo me ti vuoi vendicare Un pochettino del fatto Che ti ho appena fatto esplodere Non è vero Però evochiamo questa cosa Sicuramente sono molto curiosa Di provarla Io non vedo Oh mamma mia Ma è gigante Fere Te l'ho messo in testa? Dentro la casa Allora aspetta Aspetta No ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Tranquillo Ok Allora Cavolo ma io pensavo fosse piccolina Allora Ci dovrebbero essere i tasti Per aprirla Guarda Eh vabbè Allora entriamo E vedi Oh ma che be No vabbè Ma è strabella Sta scattando tutto Scatto Ti puoi anche sedere Guarda Siediti No Fere aspetta Mi sta E ci godiamo il viaggio Venendo mal di mare Allora La posso richiudere? Perché sai com'è Non la vorrei tenere aperta Non lo so Io sto usando i tasti Ma non decolla Fere Non mi sembra molto Siediti tu e vedi Se riesce a far decollare Non potevi scegliere Qualcosa di più semplice Fere No perché mi piaceva questa Visto che la casa volante È stato un fallimento Ho deciso di farti Provare una vasca Una vasca Che cammina E che corre Ti sembrava una buona idea Sì Sì Mi piacciono i veicoli Stravaganti Stef Eh ho notato Sei carino nella tua vasca Scusami Mi sono incastrata Sei carino nella tua vasca Non piace molto Però scusa Tu pensa Ti fai il bagno Non hai voglia di prepararti Rimani nella vasca E te ne vai in giro così È utilissima Stef È talmente brutta Che non va neanche a sinistra e destra Ma quello è perché Non la sai guidare No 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 Guardati i tasti Può andare soltanto dritto E indietro Eh vorrà dire Guarda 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 che schifo Guarda Mi hai fatto provare È una cosa bruttissima Fere Ti spaccheri la faccia Però no non mi puoi colpire Vedi questa è una cosa positiva Questo è bello Ok questa è la positiva Bene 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 Sì comunque la casa volante Mi sa che era un progetto Troppo ambizioso E non funzionava purtroppo Ho fatto anche scomparire Per sbaglio La nostra bellissima ruota Ho fatto sparire la nostra ruota Aspetta Che torna subito Secondo me Fere Ti ricapita il rosso Eh ma tocca a te adesso Tocca a me Sì No Sì No Sì Io ero a veicoli No E te ne fai Fere Oddio non ci capisco più nulla Chi ha fatto Allora Se tu hai scelto No sei stato tu qui Ti tocca a me Mamma mia Mi stava intrippando È perché ci abbiamo messo troppo E mi sono dimenticata Di quello che abbiamo fatto Ok sei pronto? Certo Volevo imbrogliare Vado vado Ma che imbrogliare Tanto è uguale Uno prova Uno gira Allora Ok Vediamo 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 Sembra blu Ma dai Sembra blu Ed è blu Mistero Oggi è la ruota La ruota dei misteri Oggi è in vera Di misteri Ok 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 Come mistero Vediamo un pochettino Cosa ti posso far fare Perché secondo me Ho diverse cose interessanti Fere Dimmi Allora vai su Weapons Ci sono Vai su Robo Tobi Videoboy E poi metti Nyan Gun No non ci credo Vai Aspetta Prova a tenere anche premuto È peggio se tengo premuto Guardami aspetta Faccio un giro tondo di Nyan Cat Guarda Sono troppo carini Ma pure male Ah ma non male Vabbè è pur sempre un'arma Ricordati Eh sì È pur sempre un'arma Posso rimanere dieci minuti così Con questa musichetta Per tutto il video Ti prego Con arcobalini e gattini Tutto il tempo La musichetta L'avrò lasciata Massimo a tre secondi Che c'è un copyright più grande di noi Credo Non ho idea Questa canzone è copyright Non lo so In ogni caso Non rischiamo Me la tengo Stef Grazie No Ferre non puoi No me la tengo Sì È mia Va bene Allora ritocca a me Lo sapevo che ti sarebbe piaciuto Ti conosco Andiamo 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 Non so neanche io Che cosa vorrei Perché ci sono troppe cose belle Quindi sinceramente No oggi sì Ne abbiamo tante belle Tutto tranne il rosso Tutto tranne il rosso va bene Mi sembra una bella cosa Superalo Ok Fermati prima Ok Mistero Rosso Rosso Hai chiamato Rosso Ecco Ecco Tutto tranne il rosso Mi sembra abbastanza equo Che capiti la sventura Ok Ferre Puoi scegliere qualsiasi cosa No io lo so già Ok Allora stai fermo No però lo dobbiamo provare Aspetta Allora No vieni Seguimi Allora io ho paura No ho già capito Consolini ho già capito Cosa vuole farmi Tu mi devi seguire Maledetta Non vedevo allora Che ti capitasse Sventura Per provare questo Contro di te Migliacca Allora aspetta Devo scegliere un bel posto Qua facciamo Vieni Ho paura Ho anche scoperto Che non c'è bisogno di urlare Senti Ma vado pure a ral Questa è una delle più belle Questa è una delle più Ma ti senti che cosa si inventano Ferre dove sei Devo provarla Devo provarla Mi spiace Ma è una sventura troppo grande Se non posso provarla Aspetta aspetta Tasto destro cosa fa Anche con il tasto destro Ti ho fatto volare Quindi c'è un altro tipo di attacco Ok Ed era più veloce Non fa il disisparta a lungo Esatto Da direttamente il calcio E poi c'è un'altra cosa Che dice che con Reload Succedono cose This Is Sparta È fantastico È una delle più belle Questo vado molto fiera Di quest'arma È una delle più belle Ah che spettacolo Ok Allora possiamo tornare A già la ruota Tocca a te Ferre Vai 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 Meno male Meno male Meno male Non posso avere solo mistero Però Allora Cioè a quando mi capitano solo armi A quando mi capitano solo veicoli Ti console in questo modo Dai dimmi Aspetta Un po' delusa Aspetta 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 Tieni Ferre Mi stai appiccicando I pancake addosso Ah Esplodono Scusami Non pensavo Non do male I pancake Pensavo fosse una roba gentile No qui non c'è niente Perché io so che ti piacciono i dolci Qui ti volevo dare un dolcetto Così regalato Invece Esplode Cattivo Vedi Non è Esplode parecchio Allora aspetta Vediamo Se ti trovo qualcosa Di più normale Ok Trani di particolare Secondo me è per questo Prendilo Prendilo È su Weapons Su other Ok Vai Sì Sì la vedo Ok Secondo me questo è un mistero Devi sparare su di me Mettiti in prima persona Stef Ma Allora guardalo di lato Cosa fa Colpi Niente È una delusione Io pensavo facesse qualcosa Io pensavo facesse qualcosa di strano Aspetta Aspetta Se primi destro Miri Col ciuffo Guarda quando ricarica Ricaricalo Allora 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 Aspetta Mi tengo anche questa No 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 Aspetta Ammazzati E facciamo una sfida Gatto contro gatto In cui Sto ritornando gli alberi Come coperture E vediamo chi vince Ok Chi vince Amo i gatti di più Ok Io amo i gatti più di te Vedremo Io amo i gatti più di te Ok l'ho colpito un po' L'ho colpito un po' Ricarico Ciao bel gattino Adesso mi si è anche girato Quando è ricaricato Anche a me Ah maledetta Maledetta Sto sfruttando bene la copertura La carico Fuoco Fuoco Ok l'ho colpito un po' Ricarico Ciao bel gattino Aia Maledetta Player non batte il grande segna Sono diventata bravissima A sparare Però voglio quest'arma per sempre È troppo bella No bene È troppo bella Ne hai già altre Te lo stai conservando un sacco La tengo Vabbè Torniamo a girare Visto che anche con il blu Sono riuscito a farti felice Era misterioso Ma era fantastico È perfetto Non tenerlo in mano Sì ti ho detto Che me la tengo Vuoi che rinizi con la young cat No Vado a preferire No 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 Stai calma Allora rosso non è Ed è la cosa importante Ok Blu Ed è blu di nuovo Oggi è la giornata dei misteri Non ci si può far nulla Evochiamo un fantasma E rivederci Grazie Ok Steph Allora Segui in tema di armi Oggi proviamo le armi strane Che un po' ho trovato Ok Magical Ok E troverai una staffa bellissima Provala Nature staff Sì Questa Prova Prova In prima persona È bellissima Bella Allora fammi vedere un pochettino Ok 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 Premo sinistro Fere Dovresti Sì Vado Non l'ho mai provata Quindi non so Ecco Sì sì esatto È quello che succede Cosa Fa del ghiaccio Ma si rompe da solo Rimane a vita No Ok Scompara Sparisce Ho premuto Fere cosa sta succedendo Stai facendo un terremoto Stai Mi hai ucciso No stai scherzando Mi hai ucciso Con il terremoto Stai scherzando Che premendo il tasto destro Faccio muovere il terreno Di tutta la zona E ti posso ammattare Ma non posso neanche tornare È troppo ampio Questo terremoto Ma è troppo forte come arma Ma siamo pazzi Fortissima Ma che bestia No il ghiaccio Non sembra che mi fa Eh ma io ti ho immobilizzato Ora faccio il terremoto Capito Sì Carina Molto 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 bella Bene come devo fare per l'ultimo Reloade più tasto sinistro Dovrebbe No No diceva Crystal rocket Quindi un raro Eccolo È arrivato Allora Ok Teoricamente guarda Ti mobilizzo Esatto Ok Ti miro Faccio così Mi è arrivato un razzo in faccia Allora Tu ti tieni il gatto E se non muori così Hai pure il terremoto No io vado molto fiera del mio gatto Tu ti tieni il gatto No i anghetti Io questa me la conservo Me la tengo qua E ci faccio proprio Me la tengo per sempre Quest'arma Spettacolare Per ragazzi Se vi è piaciuto Lasciateci un like E se è la prima volta Che avete un nostro video Potete considerare Lì da iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao Ciao Ciao